Lähisuhtevägivalla all kannatab rohkem inimesi, kui arvata oskame. Mari-Liis Lille ja Priit Põldmaa uus dokumentaallavastus lahkab probleemi ning toob publikuni õudu tekitavaid ja valusaid seiku inimeste eludest, kellest osad on juba varasest lapsepõlvest saati terrori hirmus elanud. Dokumentaallavastus Teises toas kajastab keerulisi lähisuhtevägivalla lugusid ning otsib vastuseid mitmetele hingekriipivatele küsimustele. Oma isikliku ja raske loo on rääkinud nii lähisuhtevägivalla ohvrid kui ka vägivallatsejad ise. 37 intervjuust jõuab lavale 18 lugu. Minu tegelikult suureks üllatuseks oli neid inimesi üsna lihtne leida, aga see isenest ongi juba muretekitav fakt. Kõneleb midagi me sellest ühiskonnast, kus me elame, et neid inimesi tõesti on nii palju, kellel on isiklik kogemus. See käis väga lihtsalt, me tegime Facebooki üleskutse, mina tegin omal seinal ja minu kaasautor Priit Põldmaa tegi oma seinal. Ja esimesed vastajad kirjutasid minutitega ja siis ühel hetkel lihtsalt oli neid inimesi juba nõnda palju, et me pidime üleskutse maha võtma. Iga lavastuses kõlav sõna on pärit intervjuudest. Autorid ise ei ole midagi juurde kirjutanud. See materjal juba iseenesest on niivõrd rikas, niivõrd elus niivõrd mitmekihiline, et selles mõttes muidugi on nagu teatud mõttes võiks öelda ka, et dramaturgil on väga lihtne, sest sul on nii palju elu juba käes, et sa ei pea midagi nagu välja mõtlema või kuidagi konstrueerima. Kuidas lapsepõlves omandatud hoiakud ja hirmud meie suhteid kujundavad? Kas ja kuidas on võimalik murda välja vägivalla korduvatest mustritest? Laval kõlavad õuduslood lapsepõlvest, kuid ka näiteks sellest, kuidas esmapilgul muinasjutulisena näiv suhe võib muutuda kõhedust tekitavaks painajaks. Tegelikult see on maailma kõige raskem asi dokumentaalteatrit tehes, et kui sul on lugusid rohkem, kui sa suudad laval ära jutustada, et mille järgi sa valid. Eks me valisime selle järgi, et see pilt oleks võimalikult mitmekesine. Me ei räägi ainult usikaga näkku löömisest, et me räägime ka vaimsest vägivallast või seksuaalsest vägivallast või majanduslikust vägivallast, millel on võib-olla veel palju raskem sõrme peale panna kui sellele füüsilisele vägivallale. Ma ei mäleta lapsepõlvest mitte ükstegi kallistusi. Näitleja Laura Nõlvak, kelle mängida on etenduses kaks rolli, ütleb, et rollidesse sisse elamine on kohati olnud emotsionaalselt väga raske. On olnud sellised proove, kui pärast mida ma olen nagu väga väsinud olnud. Kõige raskem ongi see, et sa elad kaasa sellele inimesele, keda sa mängid. Ja lihtsalt mõelda selle peale, et mis olukorras ta on. Ja noh, et kui keeruline, kui raske temal on. Et minul ei olegi midagi, aga temal on. Üks roll on kolme lapse ema, 35-aastane, oma mehega kenasti abielus. Aga ta on aru saanud, et see, mis neil kodus toimub, ei ole väga normaalne. Tema mehel on nimelt sadamasohhistlikud huvid. Ja see on ületanud igasugused piirid juba. Ja ta otsib välja pääsu. Kas see, mis toimub Teises toas, puudutab vaid neid, kes seal on, või meid kõiki? Lavastuse üheks eesmärgiks on tekitada mõistmist ka nendes inimestes, kellel ei ole lähisuhte vägivallaga isiklikku kokkupuudet. Hästi tihti kohtame tegelikult ka selliseid küsimusi, et aga eks naine ikka ise oli ka süüdi või et miks ta ära ei läinud, mis tal viga on. Ja mõnes mõttes nendele korduma kippuvatele küsimustele me oleme ka püüdnud just nende isiklike lugude kaudu vastata. Kuna lavastus on suunatud nii noortele kui täiskasvanutele, siis esimest vaatust mängitakse kahes eraldi saalis. Kui tulla perega teatrisse, siis lapsed saavad minna ühte saali ja vanemad teise saali. Ja siis teine vaatus on siis kõik vaatajad siin selles ruumis koos. On hästi oluline rääkida sellest teemast mingis mõttes võimalikult noorte inimestega või võimalikult vara puudutada neid teemasid, et mitte tegeleda tagajärgede, vaid ennetusega. Etenduse lavakujundus mõjub poeetiliselt, peegeldades inimeste sees valitsevat haprust.
Sürrealistlikud elemendid nagu näiteks kihlasõrmuse karbis olev kirves või silme ees sulav triikraud peidavad endas sügavamat sümboolikat. Sõltuvalt siis nendest lugudest, nendest tegelastest ja üldse sellest teemast, et mis võiks olla sellises abstraktsemas ja luulelisemas maailmas see vaste. Et kui me räägime mingist sisemisest tasakaalust, eks ole, meil on siin selline sisemise tasakaalu väljendus, et noh, see on ka sisemine tasakaal võib olla habras nendes kodudes või et sa kunagi ei tea, mis järgmiseks saab, et sul on kapp, aga see võib olla kõigub jalgadel. Juunis jõuab etendus vaatajateni viiel korral ning peale seda taas oktoobrikuus.